Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soninkara fere kutira. Mahamad Baye Dramé ni, ŋa xasu kuɲini, ŋa duwana xarangani. Yo, n xogone ngara article kebe saha. Insha Allah, o hayatini kenya hasari soninkan xannen di. Xo a gara saha moxon be. Insha Allah, o drogote ndabarni na aru soninkan xannen gemundi. Allah gano sikke mundi sahaba ŋa pour ga katuno famiye kitta a gara kebe ko. Yo, a ra tuwaxu ɲa gollen ko yere. A ra tuwaxu ɲa bangandi yere xayi. Awa, a gara joppa moxon be. Yo, xo xa kun benu kan tartu, Ba Haruna Sambare meɲani, Abubakari Haruna, ndasima xawatunu. A ti Gambia kundu, a di du kita, o ku ga ke jamane beri, i ga tini Great Britain, yo, a di du kita United Kingdom, a maxa, parce que ke jamane kundu, a toxo ni United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. So, an ga na kahume mey, jamanu naxati, kenya hay yere. Yo, Gambia du kita kum maxa, 1965. Gambia du kita kembere ŋa, bari Gambia ma ɲa republic ŋa, ko nanti jamanya honi Gambia yi, nanti Gambia yimme, commander in chief ke yimme baka Gambia yi, kemma ɲa ma 1970, après ɲani Gambia ga ɲa republic ŋa. A ti ken dangani, yo, a ti ken dangani, Gambia kundu pour a ɲa republic hananga, pour Gambia ni horaxun timmandi, ken da joppa 1970 ay. Kendi, abren xani Gambia gara constitution xa kita 1970 constitution ke, yo, a ra ɲi Gambia da 1965 constitution ke kita, ken independence constitution ke ay, parce que in 1965, yo, ama kenken sahayre, 1965 referendum kebe i gara dabari, soron ma dunge wotene pour Gambia na republic kita. So, constitution be ga ɲi no ŋa, harsa a ra semben toxo kuyina maxa. So, a gara kebe sahayre, a ti constitution kebe kundu 1970 xalle ke, a ken constitution buroxe gelli 22nd July 1994. Yo, ken 1970, 22nd July 1994, abre ɲani ke constitution ga buroxe. 1970 xalle ke, jawaranu 1970 gara referendum kebe dabari, ken constitution buroxe, mana ganda buroxa, military ɲanda buroxa. Military i gara coup d'état dabari, i ra constitution kera ga na jongi. Ken dangani, ken constitution gara jongi, ken ɲanda First Republic ke, Gambia horaxo hana ke, ken ɲanda ken constitution daga na buroxa. Ken paxati noxondi, Gambia de, a ga ɲi marne kitte kebe yi, AFPRC, Armed Forces Provisional Ruling Council, ku ɲanda Gambia mara, sino hilli ke noxondi. Kun sino hilli noxondi, i ga ɲi, i ma, parce que abre ŋa luwa kerage a jonginte ɲaɲi. Luwa ke a jonginte ɲaɲi, constitution ke gemo xanne ke, 1970 gemo xanne ke. Kendi militaire ni ku ga ɲi no ŋa, Yaya Jammeh do Sana Sabally do Sadibou Haidara nu telle. Abre ŋa i gara luwa ke replace ti kebe yi, i gara sanci ti kebe yi, ken ni decret ɲa yi. Amunga kembe nati decree number 1, decree number 2, decree number 3, decree number 4. Kun decree nu, kun ɲa haga sage ɲaana luwa ŋa. Militaire ke gi bagandini. Ken paxati xa noxondi, militaire ku Yaya Jammeh ri kaho, i ra comité taxundi, kubenu gan xawa sikki pour i gan xawa gemu xanne yogo wuttu, i gan xawa koyini Gambiyanko ŋa referendum noxondi. Ken ɲan sigi 19, yo, ati, ken abre ɲani i gara ke 1997 constitution, i gara saha pour soron nan gema xanne, soron nan gema di. Yo, ke constitution xa ga ɲi sahene hakati be abre ŋa, a ga ɲi ɲemene pour soron nan referendum ladi, ken bire 1996, soron ga daga miga wotadi, ma, yo, o ga wotadi referendum ŋa, soron ga ti dunge tayi, Yo, gilli Yaya Jammeh ga coup d'État yi, a bure ɲani, Yaya Jammeh ga kune, a bure ɲani constitution ke ga ri in force. Yo, a ti i ga la hi ke be bangandi na xa dangani yere. A ti ke constitution be kundu, 1997 constitution ke be xa ga walla. A ti haqati be référendum ke ga ɲi. A ti a bure ŋa AFPRC, Yaya Jammeh ndi ka ho. A bure ŋa i malahi, i kun malahi me pour soro nanti yo, o dugati constitution ŋa. Parce que soro ŋa na ti no, a wure ni ke ay kendi, tamu ɲankin ne gadi pour i na constitution tana dabari, pour soro na ŋote kata référendum tana yi. Ken dangani, military junta ke a ɲi continuer ne, a na yi i na continuer décret num bagandini. A ti a bure ŋa haqati soro benu ga katu wotene a bure ŋa. I su wote nanti i lahi yes ŋa ma ke ɲan sigi ke Second Republic ga sare. A ti an ga na joppa ko digan xanne hana ke be o ga tini preamble 1990. A ti digame di dohonden dangani. Yo, a ti digamen di dohonden dangani. A ti constitution ke a ra bangani na saxuraxundi nanti. A ra ko constitution ke di. A ti ko constitution ke tayi go ga di maxarna yere. Nanti o ku kundu. O ra golle xore a dabari. Golle be ga ni a ga xisandi ko constitution ke digame ɲani ke. Nanti o ku yimme na lingunni, o go jamane marna moxo be, anden o go ko a wure ni ke ay sembe ɲimme bakka soro ɲimme a wure. Anta di, anta wonanti horose ɲene sere tana no marna o ga ta a ga nta gemmoy moxo be. Ken dangani ke constitution kundu, soro lingu, ke ɲana kendi pour o ga mare siren kitta, ke be ga telengontaxun dabarni, a ro ke be ga dagay kanen dabarni. Constitution harsa a hay constitution ke digame ɲayi. A ti constitution ke, a nda loi kallangunten taxundo dangani. Ke be ga sigi, a ga ro o horaxun bangandi. Pour a ga telengoyen taxun koynoyi, a ro kontin bagande. A ra ke ga bangando dangani, harsa hay digamunu a ko o ga preamble ke di constitution ke ga ra digamu be ko constitution ke di. A di constitution ke ra ke ko nanti. A ra ko nanti sembe, a ra ko ga nanti sembe mbakka soro ku yimmino a di soro ku horaxu ɲane ke ɲan sikki sembe nga sorondi. Ko a ga ke be konno, ken ni kay tunka ɲugo kuro tunka ɲagaru ku, ken peti président ŋa. A hagara ke ɲa bangande gara ngani yere. Constitution ke me hay ke konno. Ko Abubakari, a ti xanda ga katta constitution ke, ke gemo xanne, a ti gemo xanne ke ra ko a, nanti, gemo xanne ke ra ko, xa ga na daga preamble ke de, ko joppe ra ke, constitution ke ga joppe noxu be. Ko a ga ra xibarun de hon nanti constitution ke ga ri digamu di himbenu kamma. A ra ke ko nanti, xa digamun su few, a ti ko constitution ke ra bangandi, nanti, telengontaxu, a ro hidu xullaxu, a ro xa horaxu, a ro kontin bagande, a ra ken bagande na koy xay nanti, sembe na soro ɲeri, tunka ɲugo kuro tunka ɲagaru ko kunni soro koy. Ken di harsa ke ga ra ke be bangandi, yera hay nke digamen ŋa kita. Ken di ke ay, ko a ha koyni xaye nanti, xa président ni xa gol ɲaŋana ɲayi. A ha koyni xaye nanti, xa ku ɲani souverain ŋa. Xa ku ɲani souverain ŋa. Ko an ga na ti mulk. Arabin xannen di mulk. Ko an ga na ti suratul mulk. An ga to ken pay souveraineté ɲa koyni. Yo bari mati ko o ra misali ke ŋa di. Parce que an ga to an ga nta kebe tu maxa ko. Ma misali ke ŋa di, bari ko a ga hay souveraineté ɲa kono. Ko tunka ɲigaxu, a ro tunka ɲaxaru kunni Gambie mu kuwayi. Xa ga kebe sagarni ken xa gol ɲaŋana ɲe, ken sigi xa ga xasun tugana. Ken sigi ken xa ga kebe xasun tugana, ken ɲan xawa kanna xa, xa kunta xawa kanna ken ŋa. No, ke hay ke interpretation ɲayi. Bari harsa on daga, a ken ga ra kebe saha yere. Bari a ga ra kebe saha yere, ken ni constitution ke ay. A ti ke constitution kundu, a ti a ga ra kebe bangandi, a ga ra kebe lahirundo ga ra ŋari. A ra démocratie ɲa bangandi, xo na koy xaye nanti xay mellinŋu. Démocratie ɲa bangandi na koye nanti xallinŋu ɲani. Ati constitution ke xa wa konno, nanti xo o ga konno, o ti kaccu ku sikki. Kittu ku sikki benu ga fanka masudi. Bane ŋa ni jojinun kompe ŋa, bane ŋa ni président di cabinet ŋa, a ro banu ŋa ni député nun kompe ŋa. Kunkundu, i ri su bangandi ke gemo xanne diya. I horaxu, a ro i ga me korosini moxon be. Ken su kundu, i ra su dabariya ni su gemundi pour a ga ɲaana a su dangani na hanga. Ken dangani, a ti constitution ke xa ra ke ko nanti, o ga rono ke horaxu hillandi kebe di kundu, a wa ɲaana jikkeyi, o dangani kere constitution ke anda ke ko, a ti a wa ɲaana o dangani jikke ŋa, kebe kundu, a ta wa tello, a wa ɲaana o dangani jikke ŋa, jikke be ga ɲaana o dangani, a wa ɲaana o dangani jikke, hari lemnu beno ga ma sare, a ro kun bonconŋo, kun bonconŋo, ko constitution ke me ga ra ko moxon be. A ta nda wari, a ti ke gemu xanne yimme. A ta ŋa na daga yimme. An ga na giri hari ke joppera kebe constitution ke ga ra ko i ga tini préambule. An ga na section 1 hay. An ga na daga subsection 2. A ti ken pay ke ŋa ra himbe ko. A ti constitution ke kundu ke 1997 constitution a ra bangandiya kat na ko nanti Gambia de, Gambia tunka ɲiga, a tunka ɲugunda, tunka ɲaxaraxu. Ken na Gambia renmu ɲa maxa. Ken dangani, an ga ra ku kittu sikki benu su wari constitution ke hay digamunu sasa. A ken ga ra kebe ko yere, a ti xa ra kon, an da wari Bubakari ken ga ra digamu yere, a ti har san na ko yaxay, a ti a ton daga katta section 1 constitution kiri, a ro subsection 2. A ga ra kono dangani no ŋa, sasa o ti, sasa o ga n daga, o na constitution ke hay, constitution ke ga kebe konno no ŋa. Sasa o wa telle. Ok. Yo, a ta nda wari daga, a ta nan daga subsection 2 constitution ke di. A ta ra mani ko. A ta nda wari a ga ra kebe kono dangani. A ti Gambia renmu, horaxu, ken na Gambia renmu ɲa maxa. Ken di, ku fankama sikki benu su o ga ra ko nanti kun kaccu benu sikki su ga no ŋa. I su ni sembe ŋutu ko maxa, i ni sembe ŋutu fankama xore ke ay. Ken ga ni xa kun benu ga ni tunka ɲugondo tunka ɲaxaro ŋa. Sasa harsa o n daga Bubakari ga ra kebe kono dangani yere. A ti ken dangani. Sasa Bubakari hay digamunu yere. A ti sasa ken di, o ga na constitution ŋa na ke ko. Ke 1997 ga ra ke ko. A ti ken di, ke constitution kundu. A ti ken dangani, gilli constitution ɲa ga ra ke ko. A ti ken di, Bubakari ken ti, a ti nanti ke ko ni jammen constitution ɲa yi. A ti o maxa ke digandan be ko de. A ti o maxa ke digandan be ko de. A ti a ke ɲaana jammen constitution ŋa kam moxo. O ku yimmina n daga, o yimmina ŋote. O ti, o ra ku su, o ra ku lahirun su wari constitution di. Sasa o taxu, o ti Yaya Jammeh constitution ni ke. A ti o maxa ke digame ko. Ok. A ti ken dangani, ken sigi ke 1997 constitution. Ke constitution an da ɲa, a yan da hi sababu ɲa luwa ŋa sigi pour sere su dangani Gambia yi. A ti gana, a ti o gana pare, a ti luwa karaga, a ti section 5 luwa karagandi ke, i wa karna wurera ŋa, i ra saha wurera ŋa. A ta mari ken, ken ɲan sigi ken section 5 ga ra himbe ko, o ga na constitution ke konno, nanti, a ti ken dangani, ko tayigo ndime ke konno yimme, nti ngade ma konno tayigo, ngati kul ɲugodi, nti sasa, Bar Association ke gana ti nanti Yaya Jammeh kunda daga on treason, but mana kandi stop from ina dinge kitenga, Bubakari hay ke a konno yere, a ti, A ti ke constitution ti, ke gemu xanne, a ti sere su ga na ke constitution bonondi. Sere su ga tambi gari, i ra wa n dengene kite ŋa. A ti ken dangani, ke constitution da ko nanti ke gemu xanne, hari kara bane sere ga na raga an ga ra bonondi. Ken dangani, a na Alla a ra nte telle, a do loi ga ra nte telle, ke be do ke constitution ga nta gemme. Ken di loi su ga dabari, a do ke constitution ga na bugu me wure tan, ken di loi ke abrogé. A ga ra ke be ko yere, ken di sere su ga di, an ga na wa nanti sere da ke constitution bonondi. Alla wa kaman kitindini ke. Kiten xa ga n xawa kubenu koyena yi, na koye nanti a ga n xawa kite ke dengene moxon be, kun su wa ke constitution di. Amma raga konno, ay me ga ra ke bangandi yere gari. A ti amma constitution ke ga ra ko nanti, ken ga na ɲa président ɲa wala vice président ŋa, ken di section 67 ko a ga moxon be, under section 67, ken di a ga na ɲa président ɲa wala vice président ɲa, a ga ra constitution ke bonondi, ken di kella wa ɲaana sababu ŋa yimme ma président ke wala vice président ke i ga bugandini place ŋa. A ti ken dangani. Section, ke section 5 kundu. Gambian ko ngemu tayya de. A ti ke ɲan sigi, hakati yogo, sine yogo i ga tini 1998. A ti Lawyer Dabo, ke Boubacar Yahay digamunu sasa. A ti Lawyer Dabo demi kite ndengene. A ti a ga ra kite ndenge against Yaya Jammeh. Nanti Yaya Jammeh ra ke gemu xanne bonondi. A ti ke kitiya toxon ni ANM Ousainou Darboe and Anor versus Inspector General of Police and Anor. Ko any other. Okay. A ti ke kite noxondi. A ti ke be ga kitin, ke be ra kite ke denge, ke ŋa ni Ousainou Darboe yi. A bire ŋa, a ke ɲa ni UDP Secretary General ŋa. A ri kite ke joppa kitira xoore ke i ga tini High Court. Na ko nanti a ga ke be bangandini yere ken ni ke yi nanti Ousainou Darboe yimme ke constitution kundu. A ke ɲimme daga ke yi na Yaya Jammeh kitindi ti ke constitution yi na section 5 code nanti Yaya Jammeh ra constitution bonondi. A ro a ke Ousainou Darboe a ra section 37 xa ko. Ok. Ken section 37, o na n daga xadi, o na hayi section 37 ga ra ke be ko, matuma Bakari a ra saha yere, ndu na hayi, ma ra saha. Ok, ndu na hayi constitution ke di. Yo, an da wari, section 37 ken da ke ya ko enforcement of protective provisions. Ken ga ke be konno, ken ni ke yi nanti, ko constitution ke ga ra ko moxon be, a di sere su an ga na ke bangandi, nanti sere wa di, a ra gemu xannun borondi, gelli, ke kuna hadamarenmun poraxu ke kuwayi, na wutu gelli section 18 katta section 33, sere su an ga ra kuwa borondi, ken di i nan dengene kite ŋa. So, a hay ke ɲa kono nanti, Ousainou Darboe, a demi kiten dengene, on the base of section 5 out of section 37. A ri Darboe nde ke ya ko nanti, i ga ra, nanti i ga bara permit kinniya, i ga bara na permit kinniya, ken da a na ko i ga ra ke section 37 bonondi, a do section 5. An da wari, pour i ga katunu meeting kitta a do loudspeaker ŋa. A ti i ga ra ken ko, i ti, ok, ndo na hay, an ga ma ke be saha. A ti ken dangani, a ti ko i ga bara permit kinniya, ken do section 17, an ga do section 17 de ke ya ko nanti, ko section 17 da bangandiya nanti hadamarenmen pakke katta Gambia yi, hadamarenmen pakke nda horaxu, i ra ken bangandiya na ɲa ko, ko an ga ra siminti be, ko i ga tini enshrine, ko as established nte ɲa ni, a ra nta bakano ŋa. So, a ti ken kundu, i ku ga na ti nta permit kinniya. Ken di a na ko section 18 to 36, i ra ken borondiya. A ti ken dangani. A ti ken na ko wa, i horaxu, a ri haqqe, i ra ken borondiya. Ko Bakari ga ke be bangandini re, ken ni ke yi, I ku ɲi menu ra ke constitution a wutu nan kaja tay hallendi. A ga kiri bangandini re kendi an tini kan moxo yi xadi. Nanti ke constitution ni Yaya Jammeh constitution ɲa yi. A na yi an ke ɲi mere ga kite ŋa ti ke constitution ay. Boubacar ga ke be explain ni yere ken ni ke ay. Well, Alla nte tini ken Yaya Jammeh constitution ɲa yi. Bori an ke ɲi me hallendi an golli ti ke constitution ay. Sasa an ke tini kan moxo xadi nanti ke constitution ni Yaya Jammeh constitution ɲa yi. So, a ti i ga raga kite ke yi, yo, a ti kitira xore ke, i ma dunŋe ti Dabon digamu kuyi. A ti tahana ŋa i ma dunŋe ti Dabon digamu kuyi, nanti ko i kum, an ga tu i ga tini jurisdiction, ko a sembenti kundi, pour i na ken digame, ko i na digamu. An ga tu kitira magistrate golle ŋa di, then law ko different courts ni ko a depend i gan xoronta me moxo be. Ko o na example ŋuro tan. An ga tu kite yogo wari, debu gume ɲalla wa ken kiten kutunu. Bari kite yogo wari, sehu ɲalla wa ken kutunu. Bari kite yogo wari xa, a ra wa ɲaana president ɲalla wa ken kutunu, ko o gandi mare ke moxo ŋa. Bari sasa, ke na xo ke moxo ay. I ga raga kite ke yi, kitin kompe kiti, a sembenti kundi pour i na ken kite kutu, ke ɲan sigi i ga ra kite ke xata. Sasa, i ga ra ken dabari, Dabon di soro, i daga Court of Appeal ke yi, ko i ri ballen koyi nanti i ma dunŋe. Boubacar hay ke a explain sasa, a ti, i ga raga appeal ŋa, i ga ri ballen koyi. Kit, appeal court ke ti, Dabon, a ti High Court ke, a sembe ŋa di pour i na kite ke kitindi. A sembe ŋa di pour i na kite ke kitindi ko section 5 ga ra ko moxo be. Ko nanti i ra wa yi, ko i ra wa yi kite ke kitindi. Kendi i ra kite, i ra case ke wutu xadi, na yilandi katta High Court ke yi. An da wari. Sasa, kitin kompe xore ke. Ok. A ti kitin kompe ke no ŋa, i ra kiten kutu. I ga ra kiten kutu, i ra ke a ko, nanti court's judgment. No. Ok. A ti, i ga raga no ŋa, kitin kompe ke ti, i ga ra kiten kutu. I ti dangani, Inspector General of Police, a ga balla na permitting kini ya pour i na political meeting kita, ko na ralin dabari na meeting en xiri. Ken na ko wa, i ga ri hora ku ɲa burondi ko section 17 ga ra ko moxo be. A ro 25, a ro 33. A ti kendi, o ra wa yi tille, o na case yogo xa hay, ken ŋa ni Ousmane Sabally, a ro IG, Inspector General of Police, a ro soro hille tananu. A ti ken dangani, ko n ga ra himbe fama digamu kudi yere. A na ko wa Boubacar ga ti, a na ko kite ke i ga ra sembe ŋutu, i ga ra tonŋu ŋutu na kini Dabo ɲa yi. Yo, bari n da sima, i ga ma kebe kini ya, ken ni na semben kini ya pour i na loudspeaker, an ga na lahi loudspeaker news nu, n ga ma mungu, abre ɲeni an ga ra permit nit, bari na meeting en ken dabari, a ma permit nit. A ti an ga na, a ti o ga na lahi ga, o ra wa yi case mpayini, kite be ga ɲa Ousmane Sabally do Inspector General of Police xa naxa. A ti ken dangani ke constitution kundu. A ra haqqin kinoyi, then a ra ɲaŋo ga gollen ŋa pour constitution ke o na tanga. A ti ken sigi an ga daga kacci tumundi ŋa, a kacci dungi hillandin da ke a ko constitution di sasa, a hay digamu no constitution ga ra kebe ko under section 6, subsection 2. Ken ga ko nanti hadamare Gambien, sere su wa haqqeni pour ke constitution kundu an na tanga, haqqati su an na daro. And then sere su ga nta ko dungene. An ga dungene pour ke constitution kundu sere ga jongini, wala sere ga katana, wala sere ga burugana, ma a place su constitution ke noxondi. A ti ken dangani. Ke constitution kundu. A ti sere su, An ga na bara ko, a ti constitution ke ga ra ke ko nanti sere su, an ga na bara pour sere be ga ke constitution buru gana. Kende a na ko an ke ma golle bure dabari. So, o de o ra ku ko, État yogo ga ɲi constitution ke ga ra na bari. Bubakari muradu ŋa ni kebe yere. Yo, Bubakari ga ɲi sahandi noqu be, a hay sahandi ni ya ko kubenu ga tini ma ke constitution ni, ya jemme constitution ɲa yi. A hay ke a kono nanti, constitution da bangandiya, an pakke ŋa ni kebe. So, a ti a ra ko yimme nanti ke, an ga na taxu na ke constitution, an ga ma duŋe sere ga buru gana yimme, sere ga jongini, an ke ma golli bure dabari, an ke na golli sere ɲa dabari. Kendi, a hay, a ga kebe konno, o famu yende a diga mundi. A ti kendi, an tini kene ya jemme constitution ŋa kam moxoy. Ok, sasa Bubakari hay digamun keta. A ti, kendi, a ti i ga ra ku kaccu benu su ko constitution ke di. A ti wa hibane konno. A ti kendi, constitution ke ga ra kebe ko, ke gamo xanne ga ra kebe ko, kendi ke ay, nanti keni Gambian ko linŋu ɲa yi. A ti ken danŋa ni, himbe ga ke constitution di, 1997 constitution ke di, kendi sere su ga di, an nan xawa darnuwa, a mamata an ga ni sere su yi, walla an ga political ndambe be, walla an ga dina ndambe be su yi. A ti kendi, i ma ho wari ke di, kebe ga ko nanti ke constitution ni ya jame constitution ɲa yi. A ti ken danŋa ni ke gemo xanne kundu o constitution ɲa ni o nan xawa o na tanga hakati su. A di ke tampilero sino sikki benu ga dangi, Bubakari hay digamu harsa. A ti o ga ra kebe wari. A ti o ga ra kebe wari. A ti o ra higabe wari. A ti Yaya Jammeh, yes, constitution ke a sangata i siri. Bubakari hay digamu harsa. A ti ke tampilero sino hilli be ga dangi. Ke constitution kundu o ra wori nanti Yaya Jammeh sangata i siri. A ti hakati ɲogonu, constitution ke an na walla yogonu, i na government ke i ni challenge ni ya nanti koy ga ra kebe dabari. A ti i ke Bubakari kundu. I wa duŋen nanti Yaya Jammeh ranke manci kunda, a me manca kunda bure. Gambia tarixin di i ma wari. A ti ko a ga ra kebe yusi yere, a ti brutality. Ko maɲantaxun campagne ke ŋa. Yo, a ga kebe konno yere, a ti brutality. Kana yampa, message ni ku, ko malahi i ga me samana. Yo, mpa teren kene a bane ŋa na ɲame, a na yi, ko message bane na maxa bane sama den a ga haphazard ni kende anta gemme. Yo, a ti i duŋe nanti Yaya Jammeh ranke government a me manca kunda, yo, on taxa watini manca kunda parce que tunka ɲigo heti. Tunka ɲiga wo ɲime a Gambia yi, tunka ɲigo kuro tunka ɲaxaru kuni Gambia re muɲa yi. A ti ko Gambia ranke fankama be ga dangi Yaya Jammeh xalle ke, a ta a me fankama burenta di. A me fankama maɲante, anta di ko Gambia tarixu noxondi. A ti a ran ken maɲantaxu do ken bure be ga ɲi no ŋa. A ti ke ɲan sigi, sere gabe ga kono nanti a me fasixi. A me fasixi sago ɲaŋana. Ko a ga ra ko moxon be, a ti brutal dictator. Ko a me fasixi sago ɲaŋana. I ma saxay, a me ga bire, ke duna, ke ko, a ma xenpe duna ke bane de. A ti ko an ga na kampoto kuɲer do hoyin su ka me ko, non, astafurlah, non, non. A ma ti, a ma ken ko, astafurlah, a ma ken ko de. A ti planète ke, ken do ko planète ke ni Earth ke ay. Ko o ku duna ke, Earth, ko kamu kiro ɲiɲe ke. A ti i ma me wari. A ti ko hadamaren men pakke. A ti i ga ra kebe korosi Yaya Jammeh kendi, a ti tuma ŋa kamma de. Nanti soron kundu i ni sagon ko, ni moxon ko, walla nan kahi dingira ŋa, walla ni linŋun kita. No, i ma ken kita Yaya Jammeh maxa de. A ti i ma ken kita Yaya Jammeh maxa de. A ti ken danŋa ni. A ga a hay digamunu harsa. A ti ken di, kubenu kundu i ga n xawa luwanterende xo police nun de gendarmerie, no, gendarmerie nta Gambia yi. Police nun de NIA nu ku. A ri a ra kunŋutuwa pour sere su ga liŋi dangani. I nan kama n sella bakano ŋa. A na kebe kundu, a ga ra sima nanti ke kundu, ke hay sikki di i tore ke naxa ɲa yi. Parce que Yaya Jammeh ke ma sima nanti ke ni ko ɲa laxe ɲa yi. A ke ni sima nanti tore ɲa ni. Den tore xa heti. Parce que Gambien ko nan xa n ke hay digamunu yere keta de. Kenin ke ay. Gambien ko o nan xawatu nanti keni tore heti. Gol ɲa laxe ɲa ni ga ra xalira ŋa pour sino karagi pour an na an ga ken golle be i nan xasun tuga. Yo bari nan maxa n pay sere tana digamun konno. Nan maxa ɲimme xibaru ŋa laxi no ŋa. Ken maxura sasa a ken ga kebe konno yere. O n daga katta ken digamen ŋa yere. Sasa aywa, na ɲimin nay. A ti Gambien ko i ri kari, i ri yangaran kata, i ro kaso ŋa, i ra Gambien ko yogonu kundu, i ra kun procès ma kun ga tele sella ŋa. Yogonu wadi kun sanko. Yogonu wadi i ra, yogonu wadi kun ga telle i wa soron kanundini i ri bexu bexu. Ko ni kanundi. Yaya Jammeh, a ga ra himbe ɲa soron pakulu ŋa yimme, a ra soron pakulu li kara ŋa, parce que a ra kanne ɲa ra soron sondomundi. Amare a ga ra Ousseynou ken kanundi moxon be. Amare a ga ra Ousseynou Dabo ken kanundi moxon be. Bari n ke hay digamunu yere de. Bakary ma ken kore n ta ra Ousseynou Dabo kanundi de. N ke hay yere konno. Parce que n ga tu yogande ken ko n daga yi digamunu daru. A ti gelli Yaya Jammeh ga ti ma duŋe ti wote ke tan. A si ya gilla ko tan Ousseynou ke ma bugi kompende. Yo, bari nas ma ɲi baka Ousseynou ke ŋa tan. Astaghfirullah. Ok. Sasa, a ra soron kanundiya. A ra soron kanundiya, a ra soron, well, a ri yonkille kara ŋa. Well, Bakary da yere ko, a ti Yaya Jammeh, a ra soron, a ra ko, a baxu soron ŋa, ti i dina, i ga dina be batta. A ro ko i xabila ŋa, yo non kundu nanti a baxu sere tan dina ŋa, yo Bakary a ra ken ko a yere, bari n ke ma duŋe ti no ŋa ri. Yo, masaxa yi a ga ra ken dabari. Bari Bakary, n pa ɲa digamen kiɲandini. Yo, n ke ra different opinion ɲa kita ken ŋa. Yo, masaxa yi physically a ga ra seren attack on the base of an ga religion be practice ni. Yes, a ra ko nanti sallu hilli nta ɲaana. Bari nanti ko a ra soron attack. Harsa o nan digame ke ko, a ta ra soron xa attack on the basis of ko i xabila ŋa, ko nanti i ga kebe konno, yes, a ra mallinkon ko nanti i wi burugana, a ti mallinke xa nti ko a ga ra ko moxon be, n ga na ti na sagande, a wa ɲaana kayinde ŋa. Awa, a ro ko i ga pati kebe, yes, a ra ke ɲa, Bakary o duŋe ti ke ŋa. Bari dina ke kara ŋa, o ma duŋe tan digame ke no ŋa. Bari an ken ke, ko an digame ke, o na ke ɲa sagandini. Ok, yere xa, a ti Yaya Jammeh i ra tuma, yo Bakary, himbe ga sigi o ga ra yere ko, nanti an ga ti he attack people based on their religion, ko an ga ma ti he is accused of, ko an yere, an ga ra kebe ko yere, o nan digame ke a sagandini yere. Ken ni ke ay nanti, an ti, i ra tuma xa nanti, a wa xenne yaxarun ŋa, ko a wa sangana ti yaxannun xa yi. Ken kundu, an ti i ra tuma ken ŋa. Yere xa, an ti a wa toran ke ɲaana Gambia renmun, ko jamanan lenmun ŋa, and then a ra ko nanti i na mallinkon karniya. Yo ken ke, yes, a ra public ke harass tay, ye, o duŋe ti ken ŋa. Yo, a ra public ke harass. Because an ga na ti harassment, a wure ga ni kebe, ken ni ke ay, an ga na yi jikku ɲaana seren ŋa, a ra ko nanti ken ta liŋe dangani moxo wo moxo harsa an ga continue na dabarini, den an ga tallan torun. Yo, ken di, ken kundu, ken ŋa no ŋa. A ti ken di, i ga ra hoho su ko yere. A na i ra ko hallen di. Ko i ga ra kebe kubenu su ko kamundi. A ti ku su do 1997 constitution ke. I wa dome. A ti kun, a ti i ga ra ho su ko, ku su kundu, a ra 1997 constitution ke, a ra buruxa. A ti, non, astaghfirullah. A ti a ma buru xadi. A ti bari, a ra, koyi, a ga ra kubenu ko, a ti a ra bonondi, a ra constitution ke hi gabe, a ra bonondi ya. Ko sir, i ma constitution ke daro, ko i ga n xawa daro no moxo be. Boubacar hay sere harsa. A ti ken ɲa n sigi, soro n ga ra me kaho. Bori Yaya Jammeh ga constitution ke borondini, i ga ra ku tumanu do, i ga ra jikku benu yimme saxa i nan tari dabari. A ti ken ɲa n sigi soro n ga ra me kaho me, me nanti ma n bogu a tan. A ti o ga ra hoho su ga dabari. Boubacar he digamunu. A ti o ga ra hoho su dabari. Pour Yaya Jammeh ga bakka ke pale di. Ken ni kay o ra 1997 constitution ke ya wutu. Na wutu gelli o ga sagaranden dabarini. Na ko élection ke result n ga n xawa ɲaana moxo be. Na koy nanti Yaya Jammeh o ga bara nanti anta taxunu moxo be. Na ko nanti ECOMOG ga ri jamaane ke di moxo be. Na ko nanti baronga kure moxo be. A ti o ra ke su dabari constitution ke ya wure. Boubacar ti, a ti an ga na ti ken di Yaya Jammeh constitution ke 1997, a ti ken di a ma telenŋon taxu dabari ken ŋa. A ti ko a digamen di an ga na tan na hasari siri. A na ko a ti tonŋun ta ken di nanti Yaya Jammeh constitution ke. A ti ke constitution kundu. A ti Gambien ko ɲan duŋe ti ke constitution yi. A ti i duŋe nanti ke constitution kundu i ra dingira gabe ya raga na buruxa. A ti, yes, i duŋe ti ken ŋa. Bari harsa, a ti dingira benu i ga ra buruxa, i wa konno, a ti tan, an ga na hay constitution ke i ga ra dingira be haraxo, kata 40 do, dingira no sigi. I ra ken be haraxa di. A ti i ga ra article tana saha, i wa konno dingira benu i ga ra haraxo. So, a ra ke ya ko. A ti ke haqqati kundu. Mana kan, okay, n da simma, a ɲi tini we did not, bari yere, n da simma, yo, typing error ɲa ni ken ŋa tan. Okay, a ti ke haqqati kundu. Mana kan sigi, o ga ma ti kini Yaya Jammeh constitution ɲa yi. A ti mana kan sigi o ga ma ti Yaya Jammeh constitution ɲa ni a bure ŋa. A ti o ma ken ko. A ti ken danŋa ni, a ti kubenu ga hiti Gambiyan ko ŋa. A ro kubenu ga ko UN, a ro EU, a ro AU, a ro ECOWAS. Mana kan da kun su ro ke di ken ni because kun su ro xibaare ke di because of 1997 constitution ke yi. A ti ken danŋa ni, ke kundu, a ti telenŋon taxu hiti ken ŋa, nanti ke constitution kundu, Yaya Jammeh constitution ɲa, a ti sere be ga na ken ko, a ma telenŋon taxu ko. Yo, xa na yampa, ke kacce bane da ke bane sama. Yo, Boubacar da ke a ko, ke programme di. Yo, ko o ga ra, a ga ra kubenu ko tan, na simma, o ra ku gabo, xa ra constitution ke di yere. Bari peut-être a ga ɲi ke article saha no kube. A hay explain ni a ko kubenu ga tini Yaya Jammeh constitution ni ke yi. A hay ke ɲa argument li ti nanti an tini Yaya Jammeh constitution ni ke yi kammo. A na yi an da ko dingiran su ko. Tayo go yimme o ra ko yimme nanti section 49 da ke a ko nanti o ti Yaya Jammeh danŋa ni a ra nta tini election ke, i ra annul because constitution ti ke sere be ga n xawa election annul di ke ŋa no ŋa. Ay sere be ga n xawa tini ke an gagné wala ke a ma gagné ke ŋa no ŋa. So, kuwani tan. Xa na yampa, o ga ra gilonde ke be dabari, yo, wandi digame ɲa ni, an ga na konno, o ro i dimmeno simme an xa ka hayi, bari o ga ra ken konno kusi, o na bangan nanti, o yimmeno simme, o ga ra digamu no ku. Yo, o ra bangandi, o yimme simme nga no kube, o ra ken ko. Den dingira be ga constitution ke ga no kube konno, o ra ken xa bangandi. Den Boubacar yimme ga ra simme be ko, o ra su ko, o simme di, o ro dogoten dabari na ko. Yo, Boubacar gelli dingira gi be ga ma gemu tan, an na kono danga nanti yere, amma ke koti moxo ŋa walla nke muradin peti ke, parce que an ga to an yimme ga ma kebe saha, sere tana digame ŋa na yi, a ro ku ga ro simme ni gunu ka hayi, yo, kun ta moxo kendi, xa na yampa ti ken ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, on te na xo to xullo kadi, xoro xalife ne me, inshallah, xoro xalife ne me.